The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Mimtuk thla ni 12, kum 2023 Thawleni a ni a. Chanchinthar puongtu Baby Lalramsiem Sungte. Chanchin langsar zuolhai. Manipur Youth League hai district pangaa mipui lam hrawna nei an tum. Indik naw taka Assam NRC-a inziek luthai thai bo an ni ding. Mizoram CM Pu Lalduhoma chun sawrkar thawktu thlaphal thla hlaw la la lohaiin hlaw an lak nghal theina dingin hma a lak. Article 370 chungchang zani khan Supreme Court chun thutlukna a siem. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Manipur Youth League, MAYOL hai chun Mimtuk thla ni 20-a inthawk kum thar Tulbul ni 9 chen ram pum huopa hartharna National Resignation a tlung theina dingin sei tak lam hrawna long march nei an tum. Hi le inzawma MAYOL-in thusuok a siem dan dungzui chun mipui lam hrawna an nei dinga hin district panga huom a ta, Kangla Fort-a inthawk inṭanin Gambhir Singh Park, Canchipur-a an tawp ding a nih. Lam hrawna an neina ding district pangahai hi Imphal West, Imphal East, Thoubal, Bishnupur le Kakching an ni a. Civil Society Organisation, CSO, Meira Paibi le inchuklaihai intelkhawmna pawl hran hranhai chun hi lam hrawna hi a hlawtling theina dinga lo thlawp seng dingin an ngen a. Hnam hran hran inrem taka an cheng tlang theina ding le inruolkhai taka hmasawnna fepui a ni theina dingin Manipur-a hin inremna tlungin ralmuongna kir nawk ta sien ti chu hi lam hrawna thil tum tak a ni a. Lam hrawna an nei sung hin hmun hran hrana inkhawm an buotsai tum bawk a nih. Zani khan Manipur Governor Pi Anusuiya Uikey chun Manipur ram buoina an ṭan hlima inthawk khan sawrkar tlungpui le state sawrkar chun buoina sukre tuma hma an lak zing thu a hril. Pi Uikey chun sawrkar pahnihai hmalakna hin iemani chena ra ṭha insuo sien khawm, tharum thawna ṭhenkhat chu a tlung zing tho thu a hril a. Sawrkar inbuotsaina program an hmangna sira Pi Uikey chun Manipur-a inremna a um theina dingin sawrkar pahnihai hin chawl lo chat loin hma an lak zing niin a hril. Ram buoina lei hin hmasawnna le fak le dawn intodelna kawnga Manipur hin kum 60 hmaa khan a kir ti chungchanga Governor chun tuta buoina hin state hmasawnna dinga nghawng a nei hle thu hrilin nuhmei, naupang le ṭhalaihaiin an tuor nasa bik niin a hril. Manipur State Commission for Women, MSCW chun liem ta Pathienni khan Manipur-a nuhmei laka pawi tawkna a kaisang hle thu a hril. Nuhmei chunga pawi tawknain thlak hnuoi tieng a pan theina dingin mitin chu ṭhang tlang dingin a fiel a nih. MSCW-in Mimtuk thla ni 5-a thina tuok Meitei nupui Romita Devi thina chungchang report pe dinga Imphal East SP a hril hnunga hieng ang fielna thu hi an chairperson hin a siem a ni a. Thina tuok Romita Devi hi Khongmon Zone 2-a a pasalhai chengna ina inkhai hlum saa hmu a nih. MSCW hai lo inchuk dan chun, thlaram 2022-a inthawk vawisun chen hin nuhmei laka pawi tawkna thubuoi 60 an ziek lut ta a. Thubuoi pangahai chu Central Bureau of Investigation, CBI kuta an lo pek dawk ta a nih. Thoubal District-a ralthuom ṭhahnem tak dap dawk a nih. Vengtu sipaihai chun ralthuom chi hran hran an dap dawk a. Hieng an dap dawk ralthuomhai hi silai le silai mu baka hand grenade le ralthuom changkang tak tak an ni a. General Area Village Salam Patong hmuna an dap dawk a nih. Hi hma Mimtuk thla ni 9 khan Manipur Police hai chun Imphal-a college kai inchuklai pakhat ṭhuoi hmanga um an sansuok a. Naupang ṭhuoi hmangna le inzawm hin mi pariet an man bawk a, an mi manhai kuta inthawk hin ralthuom iemani zat an man sa bawk a nih. Tipaimukh MLA Pu Ngursanglur Sanate le mipui ṭhangruola an siem Sipuikawn le Tuivai inkar lampui siem ṭhatna sin chu ngawr taka thaw zo a ni a. Mipui sawr ṭangkai thei dingin zani khan Pathien kuoma inhlanna hun ser hmang zo a lo ni ta. Hi huna hin Pu Ngursanglur Sanate chun thuhrilna hun a hmang a. Hmar hnam damna dingin Hmar ram, Pherzawl District sukburip le sukchangtlung a poimaw zie a hril a. Hnam dang le ṭawng dang dang hmang sir buoi hran loa, mani ram ngei sira Silchar khawpui dawr thei a la ni ding ziehai a hril. A hril peina a chun, hnam a dam si a, ṭawng a dam si naw chun, Hmar ṭawngin umzie a nei naw a. Ieng hnam khawm bel inla, Hmar ṭawng hi a dam phawt a ṭul thu ur takin mipui fe khawmhai kuoma a hril bawk. Lampui siem ṭhatna sin hi Tipaimukh MLA Pu Ngursanglur Sanate, Hmar Inpui General Headquarters, Hmar Inpui, Mizoram Region le mipui ṭhangruola thaw a ni a, sinthawna hi tlangsin angin Lungthulien, Sipuikawn, Parbung, Senvon, Ravakot le a se vela khuohaia mi tlawmngai fal bik inthawk suoka an siem a nih. Hmar rama hmasawnna kalbi hraw theia um hi Pathien le mipui zar a ni a, tuta neka hmasawnna lien lem a tlung pei an beisei a nih. Zani Mimtuk thla ni 11 khan Zairawn Joint Church Committee, Jiribam, Manipur chun an chairman Pu Chalsuo Parate le secretary Upa KL Thangsung Thiek hai fe tlengin HYA General Headquarters kuta cheng 20,000 an pek. Zairawn Church Committee, Jiribam, Manipur han thilpek HYA General Headquarters kuta an pek hi Frontline Volunteers hai Christmas Christ Gift tia an pek a ni a, an mamaw ang lo enkaia hma lo lapui dingin thilpek hi HYA General Headquarters kuta an pek a ni thu Zairawn Church Committee aiawin an chairman Pu Chalsuo Parate a inthawk thu dawng a nih. Thilpek hlu tak petu Zairawn khuo hi Jiribam a inthawk kilometer 7 vela hla a ni a. Thilpek hlu tak petu Zairawn Joint Church Committee, Jiribam, Manipur chunga HYA General Headquarters chun lungril takin lawmthu an hril a nih. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma in a puong dan chun, Assam National Register of Citizens, NRC-a hming inziek lut hai endikna nei ṭhat nawk dingin hma lak ning a ta, indik naw taka lo inziek lut hriet dawk an um chun, an hming NRC-a inthawk thai bo ning a tih. Puotieng mihaia inthawk Assamese hai ram humhal tlat chu Assam sawrkar thiltum lien tak a ni thu Chief Minister Sarma chun a hril sa bawk. Puotieng mi indik naw taka Assam NRC-a an hming ziek lut dinga ṭhangpuituhai Chief Minister chun demin, puotieng mihan Assam ram lutin an hluo chungchanga an sin an hne naw tiin Chief Minister chun Revenue le Forest Department hai an thiem naw hle bawk a. Assam ram ta dinga siet intlun thei ding thil hrim hrim do tlang dingin sawrkar mi le sa chau ni loin Assam mipui Chief Minister chun a fiel a nih. ZPM sawrkar thara minister han zani Thawṭanni khan office an kai ṭan. Minister hai hin an office seng hluo ṭanin office thar Pathien kuoma inhlanna hun an hmang tawl. Minister hai hin office thar an kai nia hin thu hril tawlin minister ngirhmun an chel thei chu lawmum an ti thu hrilin, hi hun upa ṭhang ve hai chu hma tieng peia khawm ṭawiawm pei dinga ngenin an department chanpuol senga theitawp an suo seng ding thu an hril a nih. Mizoram sawrkar thar, Mizoram Legislative Assembly pakuona inṭhungkhawm hmasa tak vawisun nei ning a tih. Assembly inṭhung hi ni thum sung a aw ding a ni a, vawisun Thawleni chawhma dar 10:30-a ṭan ning a ta, ni thum sung ni tin hi huna ṭan ni hlak a tih. Assembly session-a hin Speaker lailawk dinga ruot Pro Tem Speaker Pu Lalfamkima chun Mizoram Legislative Assembly pakuonaa member tharhai inpui House-a a lak lut ding a ni a, member han Speaker le Deputy Speaker an thlang nghal bawk ding a nih. Ni thum chau liem ta laia thuneina an chel hnungin Pu Lalduhoma sawrkar chun inruithei le Myanmar raltlanhai chungchang ṭhangin thu poimaw tam tak chei le rel dingin zani Thawṭanni khan Home Minister Pu K Sapdanga inrawina hnuoia inkhawm poimaw nei a nih. Inkhawma hin Mizoram Police lu tak DGP Anil Shukla khawm a ṭhang. Inkhawma hin Mizoram Police hmalakna a bik takin inruithei dona kawnga le Myanmar raltlanhai hung lut dan, Mizoram sunga suolna chi dang dang umhai le Mizoram Police um zat le lak belsa ṭul zat hai kimchang takin Police hotuhai hin Home Minister kuoma an intlun. A bik takin inruithei dona kawnga vote zawng laia an lo intiem angin hma nasa takin an lak ding thu Home Minister Pu K Sapdanga chun a hril sa bawk a nih. MNF President Pu Zoramthanga chun kum thara chun an insiem ṭha vawng dinga rawtna chi hran hran an dawnghai khawm an ngaithla vawng ding thu a hril. MNF Party Office Mizo Hnam Runa inkhawma MNF President Pu Zoramthanga chun Assembly inthlang nei zoa khan hnena an chang zo ta naw chu an ṭhatna ding lema Pathien remruot a nih ti an pawm thu hrilin, Zoram hmun hran hrana MNF party mi le sahai chu zam el lo ding le lungril le ngaituona thar le ṭhang la seng dingin an chah a. ZPM chu sawrkar dingin Pathienin rem a ruot a nih ti pawm thiem a, Pathienin Mizoram chu a ensin nuom ti pawm dingin inkhawmnaa ṭhanghai an chah bawk. Chakma Autonomous District Council-a BJP MDC panga le MNF han Mimtuk thla ni 8 Zirtawp ni liem ta khan an party president kuoma inbanna an the lut. MNF MDC-a umna party-a inthawk inbanna thelut hi Chakma Autonomous District Council-a Chairman ni lai Pu Kali Kumar Tongchangya niin BJP MDC an umna party-a member an nina inthawk inbanna thelut hai hi Hiranand Tongchangya, Amit Bayan Chakma, Sanjeev Chakma, Ajoy Kumar Chakma le Parimal Chakma hai an nih. Hieng MDC an umna party suoksan hai hin Pu Kali Kumar Tongchangya keihruoina hnuoia Chakma Autonomous District Council-a ZPM sawrkar indin dingin hma lak an tum thu chanchin lakna chun a tarlang. Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma in a department enkai pahni, Finance Department hotuhai le Planning and Programme Implementation Department hotuhai inhmupuiin sawrkar sinthaw thla hmasak thlaphal thla hlaw vawisun ni chena la la lohai pe suok nghal dingin riruong an siem. Inkhawmnaa hin Chief Minister Healthcare Bill intang pek tlak ding cheng vaibelsie 40 le thlai thar inchawkna sawrkar policy in a huom thlai palihai inchawkna ding cheng vaibelsie 110 an siem nghal a. Kum tina inchuk lai naupang scholarship pek inhnu hlak khawm kum thara inthawk chun a hun taka pek suok thei dan ding dap a ni thu Chief Minister chun a hril. Budget thar riruong siem a hun ta leiin budget an buotsaina sawrkar sum ngirhmun indik tak a nina ang tak suksuok dingin an cha sa bawk. Meghalaya Deputy Chief Minister Prestone Tynsong hril danin state sawrkar chun Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, le Jaintia Hills Autonomous District Council, JHADC, huom sung term keisei a tum nawh. A hril pei danin Autonomous District Council pahnihai hun sung a san ṭha tak um loa keisei chu thil ṭha a ni nawin a mawi naw ta lo ding. Kum thar 2024-a inthlang um ding le inzawmin KHADC le JHADC han thaw ding ṭulhai thawin an buoipui zing tak thu a hril sa bawk. Meghalaya sunga Autonomous District Council pathum laia pakhat, Garo Hills Autonomous District Council, GHADC ruok chu lo thei lo thil tlung lei le Covid hripui inleng leiin ṭum hni zet keisei a lo ni ta thu Deputy Chief Minister chun a hril sa bawk. BJP chun Ujjain South MLA Mohan Yadav chu Madhya Pradesh Chief Minister thar dingin a ruot. Hnam hnuoihnung OBC ṭhuoitu Yadav hi zani Thawṭanni zan tieng khan BJP hmunpui tienga ṭhuoituhai uopna hnuoia Madhya Pradesh BJP MLA hai Bhopal-a inkhawmin an thlang a nih. Mohan Yadav hi term hmasa taka BJP Chief Minister Shivraj Singh Chauhan sawrkara Higher Education Minister a nih. India inawpna dan Constitution of India Article 370 sawrkar tlungpuiin a sukbo chu India rama court rorelna insang tak Supreme Court chun a pawmpui. India dan bu sunga Article 370 hi thaibo a ni hma khan Jammu and Kashmir State thuneina insang tak pek a ni a. Thaibo a ni hnung hin Jammu and Kashmir State thuneina chu hlip pek a ni el bakah a state hi Union Territories pahni, Jammu and Kashmir le Ladakh Union Territories-a ṭhe a ni pha ta bawk. Supreme Court chun sawrkar tlungpuiin Article 370 a sukbo chu ṭha a ti el khela, tuta Union Territory ni ta Jammu and Kashmir-a kum thar 2024 Thlaram ni 30 hma ngeia Assembly inthlang election huoihawt dingin Election Commission of India an hriettir a nih. Piengphunga ruolbanlohai puola inkhelna buotsai Khelo India Para Games a voi khatna chu liem ta Pathienni khan New Delhi-a ṭan a nih. Khelo India Para Games hi ni riet sung nei ding niin state 32 le Union Territory-a inthawk inkhel mi 1400 chuong an ṭhang a. Hi baka hin Service Sports Control Board-a inthawk inkhel mi iemani zat an ṭhang bawk. Khelo India Para Games hin a tum tak chu ram sunga ruolbanlohai theina le thiemna pholang pek a ni thu Youth Affairs and Sports Ministry chun a hril a nih. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai an nih. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai in rengin ni hmang inhawi.